202 arrived at Port City Verolian. บทที่202มาถึงเมืองท่าเวรันเลีย Verolian. Translated by Zonk. ชาวเปรู Edited by แปลโดยบาง Gumiho. ส่วนแก้ไขโดย GUMASO. The next morning, we had our Gumiho. final breakfast in the mansion that had been our shelter for the past week. เช้าวันรุ่งขึ้นเรารับประทานอาหารเช้ามื้อสุดท้ายในคฤหาสน์ซึ่งเป็นที่พักของเราในสัปดาห์ที่ผ่านมา By the way, for breakfast, I prepared a chicken saburo bowl, one, made with finely minced cockatrice. ยังไงก็ตามสำหรับอาหารเช้าฉันเตรียมชามไก่ซาบูโรระชามหนึ่งทำจากคอควายไม้ไตกูออ่างกอไก่คาทริสับละเอียด Cockatrice. 2. It's actually a คอควาย very ไม้ไตกู simple ออ่างกอ dish. ไก่คาทริ2มันเป็นอาหารที่เรียบง่ายมาก Dish. First, I run some skinless An. chicken meat through the mincer and then stirred the meat over low fire in a heavy skillet. ก่อนอื่นฉันใช้เนื้อไก่ที่ไม่มีหนังผ่านเครื่องอบเนื้อแล้วกวนเนื้อด้วยไฟต่ำในกระทะขนาดใหญ่ For seasoning, I went with sugar, soy sauce, sake and a bit of salt. สำหรับการปรุงรสฉันใช้น้ำตาลซีอิ๊วขาวสาเกและเกลือเล็กน้อย Salt. Sway wanted to help, so I let her Ugh. continue stirring the saburo for me while I prepare the scrambled eggs. สเวตต้องการช่วยฉันจึงปล่อยให้เธอผัดสบาริโอให้ฉันต่อไปในขณะที่ฉันเตรียมไข่คน Eggs. 2. I had to Hi. crack a lot of eggs, but I'm kind of used to it now. ฉันต้องแตกไข่จำนวนมากแต่ตอนนี้ฉันชินกับมันแล้ว The treatment for the eggs was similar to the meat. การรักษาไข่นั้นคล้ายกับเนื้อสัตว์สำหรับ First, beat the eggs with a little water, salt and pepper, and then pour it into a heavy skillet and keep stirring until it curdles and starts clumping together. ขั้นแรกตีไข่กับน้ำเล็กน้อยเกลือและพริกไทยจากนั้นเทลงในกระทะหนักแล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะจับตัวเป็นก้อนและจับตัวเปลี่ยนก้อน Together. All the while making sure to scrape up ด้วยกัน everything from the bottom of the pan so that nothing burns. อย่าลืมขูดทุกอย่างออกจากก้นกระทะเพื่อไม่ให้ไหม้ Burns. I like my egg nicely golden Well. yellow, but still a little silky, so I turned off the fire while it was still a little wet and kept stirring until the temperature came down and the egg stopped cooking. ฉันชอบให้ไข่ของฉันมีสีเหลืองทองสวยงามแต่ก็ยังมีความเนียนอยู่เล็กน้อยดังนั้นฉันจึงปิดไฟในขณะที่ยังเปียกอยู่เล็กน้อยและกวนต่อไปจนกว่าอุณหภูมิจะลดลงและไข่หยุดสุก 2. By then, the minced cockatrice was done too and it was time to serve. จากนั้นไก่งวงสับก็เสร็จแล้วเช่นกันได้เวลาเสิร์ฟ Serve. I served the chicken saburo ให้ over บริการ plenty of rice in bowls. ฉันเสิร์ฟโซโบโรระไก่กับข้าวมากมายในชาม Making sure to cover half the rice with the bright yellow egg and the other half with lovely savory brown minced meat. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ปิดข้าวครึ่งหนึ่งด้วยไข่สีเหลืองสดใสและอีกครึ่งหนึ่งด้วยเนื้อสับสีน้ำตาลน่ารับประทาน โรงเรียน Both Dorichan and Sway proclaimed the result a success, but Fair complained that there was too little of it. ทั้งดอเด็กออ่างราชันและสูเอตประกาศความสำเร็จแต่แฟร์บ่นว่ายังน้อยไป Ah, well, I just let him have as many seconds as he liked until he's satisfied. ฉันปล่อยให้เขามีเวลากี่วินาทีก็ได้จนกว่าเขาจะพอใจ Satisfied. 2. Hurrah for rice. พอใจปล้นข้าว For a Japanese like me, a single bowl of chicken saburo bowl hits the spot just right and prepared me for the day ahead. สำหรับคนญี่ปุ่นอย่างฉันชามโซโบโรระไก่ชามเดียวก็เข้าท่าและเตรียมฉันให้พร้อมสำหรับวันข้างหน้า
Once we left the nice mansion, the first place we stopped by was the Merchants Guild to return the mansion keys to them. เมื่อเราออกจากคหสในสถานที่แรกที่เราและคือสมาคมการค้าเพื่อคืนกุญแจคหสให้พวกเขาสวัสดี I was worried that we might be too early, but it turned out that the Merchants Guild opened very early in the morning, free, since ฉันกังวลว่าเราอาจจะเร็วเกินไปแต่กลับกลายเป็นว่าสมาคมการค้าเปิดตั้งแต่เช้าตรู่ฟรีตั้งแต่เดือนมีนาคม merchants like to get an early start on their day too. ผู้ค้าต้องการเริ่มต้นเช้าวันใหม่เช่นกัน After that, it was off to the Adventurers Guild. หลังจากนั้นก็ไปที่สมาคมนักผจญภัย Yorin-san was already waiting for us when we stepped into the guild. Your orc meat is ready, he said, and led us to the warehouse. คุณบักไปแล้วรอเราอยู่แล้วเมื่อเราก้าวเข้าสู่กีฬาเนื้ออคอของคุณพร้อมแล้วเขาพูดและนำเราไปที่โกดัง Warehouse 4. คลังสินค้า Once I've put the meat away in See. my item box, he said, setting out for Verolian right เมื่อฉัน away เอา after เนื้อ this. ไปเก็บในกล่องไอเทมเขาพูดออกไปเยือนเบอร์ลินทันทีหลังจากนี้ Yes, that's our plan. I see. ใช่นั่นคือ Well, แผนของ thank เรา you for all your help. No, ฉันเห็นขอบ no, คุณ thank สำหรับ you ควา for มช่วย your เหลือ care ทั้งหมด here. ของคุณ Do come มัน and ไม่ขอบ stop คุณ by ที่ the ดูแล city มาณ again ที่นี้ sometime in the future. Of course, คราวหน้า I จะ will be แวะ more มา than เมืองนี้ happy อีก to. แน่นอนฉันจะมีความสุขมากกว่าที่จะ I have already contacted Verolian's guild master, so do send my regards to him. ฉันได้ติดต่อหัวหน้ากีฬาบาลินแล้วดังนั้นโปรดส่งความนับถือถึงเขาด้วย All right. With that, our business Hola. at Nyhof was concluded, and we made our way towards the port city of Verolian. ด้วยเหตุนี้ธุรกิจของเราที่นีฮอฟจึงสิ้นสุดลงและเราเดินทางไปยังเมืองท่าของเบอร์ลิน It has been 6 days since we left Nyhof and our trip was proceeding very smoothly. เป็นเวลา6 วันแล้วที่เราออกจากนีฮอฟและการเดินทางของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นมาก Smoothly. I've since gotten used to traveling อย่าง via ราบรื่น 5 Fair Express. I asked him to speed up a little. Since ฉันชินกับการเดินทางด้วย5 Fair Express แล้วฉันขอให้เขาเร่งความเร็วเล็กน้อยร้องเพลง we now travel at a much faster clip, we would arrive at Verolian the very next day according to Fair. เนื่องจากตอนนี้เราเดินทางได้เร็วกว่ามากเราจะถึงเบอร์ลินในวันรุ่งขึ้นอ้างอิงจากงาน Fair. It's kinda boring to just ยุติธรรม travel like this, Fair suddenly commented. เที่ยวแบบนี้มันน่าเบื่อนะจู่ๆไฟก็ออกความเห็น Commented. Indeed, แสดงความคิดเห็น somehow, the little dragon even managed to yawn while winging along with a high-speed Fair. จริงด้วยนอหนูไมตรีสระอาอย่างไรก็ตามมังกรน้อยยังสามารถหาวได้ในขณะที่ได้รับชัยชนะพร้อมกับโดยสารด้วยความเร็วสูง These two, thankfully, lovely Sway was currently napping within her leather bag as usual. 2 คนนี้ขอบคุณที่น่ารักขณะนี้สเวกำลังนิบหลับอยู่ในกระเป๋าหนังของเธอตามปกติ What are you two saying? Isn't it good when a trip คุณ goes 2 คนพูด smoothly? อะไรไม่ดีเหรอเมื่อการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น I guess, but it's no fun. Yeah, ฉั I น was แต่มัน hoping ไม่ that สนุ some กเลย monster would attack us. ใช่ฉันหวังว่าสัตว์ประหลาดบางตัวจะโจมตีเรา Us. But I guess I was too optimistic. เราแต่ฉันคิดว่าฉันมองโลกในแง่ดีเกินไป Optimistic. Well, ม now องโล that ก I ใน think แง่ดี about it, thus far it had been us going after other monsters rather than the other way round. ตอนนี้ฉันคิดเกี่ยวกับมันแล้วป่านนี้พวกเรากำลังไล่ตามสัตว์ประหลาดตัวอื่นแทนที่จะหันไปทางอื่น 6. In fact,
I can only recall a single instance where a monster actually came after us, and that was the Orthrus. 6 อันที่จริงฉันจำได้แค่เรื่องเดียวที่สัตว์ประหลาดไล่ตามเราจริงๆและนั่นคือออทรัส Orthrus. Technically the griffin came to fight Orthrus. too, but he had been so respectful that I can't see him at the same level as ordinary monsters. ในทางเทคนิคแล้วเกรฟฟินก็มาต่อสู้ด้วยแต่เขามีความเคารพมากจนฉันมองไม่เห็นเขาในระดับเดียวกับสัตว์ประหลาดทั่วไป Monsters. I am very thankful for this monsterless trip, but it looked like Fair and friends were kind of dissatisfied. ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับการเดินทางแบบสัตว์ประหลาดครั้งนี้แต่ดูเหมือนยุติธรรมและเพื่อนนอค่อนข้างไม่พอใจ Bulmo. It really didn't look like there are any strong monsters around, HM. ดูไม่ออกเลยว่ามีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งอยู่รอบๆอื่น What is it, Fair? A troll, Manคือ I อะไร believe. There's a ฉันเชื่อว่าเป็นโทนมี There's a troll making its way towards the road ahead of us. มีโทนตัวหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังถนนข้างหน้าเรา A troll. I've only ever seen trolls in dungeons, but it looked like they do exist on the surface as well. ฉันเคยเห็นโถและคุกใต้ดินเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีอยู่บนพื้นผิวเช่นกัน Well, those monsters were huge. ดีสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมีขนาดใหญ่มาก Trolls. Those are really stupid, โท nah. น To พวกโง่จริงๆตอนนี้ 2. To think they'll still attack even after sensing our presence. คิดว่าพวกเขาจะยังคงโจมตีแม้ว่าจะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเรา Presence. Well, it probably won't provide Kami much you. entertainment, but I guess I've no choice. Here I go. มันอาจจะไม่ได้ให้ความ โอ้ย บันเทิงมากนักแต่ฉันเดาว่าฉันไม่มีทางเลือกนี่ฉันไป Oi. เด็กผู้ชาย How dare you? I need the Dekuchai. exercise too, you know. กล้าดียังไง That's my prey. ฉันต้องการการออกกำลังกาย โอ้ย ด้วยคุณรู้ไหม Fear. นั่นคือเหยื่อของฉัน Ignoring my Ode. shrieks, Fair tore down the road Kruwa. with me still clinging onto his back. โดยไม่สนใจเสียงกรีดร้องของฉันความหวาดกลัวฉีกไปตามถนนโดยที่ฉันยังคงเกาะอยู่บนหลังของเขา Back. Goo, the troll roared Clap. at us from the middle of the road. Dashu. ดีโทนคำรามใส่เราจากกลางถนนดาชี Dashu. Oh, he's dead. ดาชี Dorichan had wrapped fire Kau magic tai lao. around his body and then sped right through the troll's belly, leaving a little hole on ดอ its เด็กของอ่าง stomach. ราชันห่อหุ้มเวทบนแท่งไฟไว้รอบตัวเขาแล้วพุ่งทะลุท้องของโทนหรือรูหลกที่ท้องของมันโล And down he goes. Dora, Le I'm kau the ko one who lung pai. discovered that troll. I don't ดอเด็ care. กของอ่างรา First come, ชัน first เป็นคน served. ค้นพบเท่านั้น Gununu. ฉันไม่สนใจมาก่อนได้ก่อน Fair and Dorichan began Sawat di arguing ton with chao. each other as I got off of Fair to put the troll into my item box. แต่และ DORJAN เริ่มโต้เถียงกันในขณะที่ฉันลงจากแฟบเพื่อใส่โทนลงในกล่องไอเทมของฉัน Box. Hey, hey, Grong. stop fighting you two. เฮ้หยุดทะเลาะกันนะคุณสอง 2. Don't you want to get to Verolian before nighttime? If we get there on time, คุณ we ไม่ can ต้อง take a การไป request ถึง from เบอ the ร์ลิน guild ก่อนเว right ลากลาง away คืน and ห you รื can อ let it all out when the time comes. ถ้าเราไปถึงตรงเวลาเราสามารถรับคำขอจากกิลัดได้ทันทีและคุณสามารถปล่อยมันได้เมื่อถึงเวลา New, very well. รู้ดีมาก 2. Dora, when the time comes I shall have the first strike. Oh, ดอ is เด็ก that ของอ่าง so? ร่าเมื่อถึงเวลาฉัน Z1 จะต้องลงมือก่อนอ๋ออย่างนั้นเหรอแซดหนึ่ง Z1. Dorichan, don't say Seven. that, I admonished. TCH. โดราจังอย่าพูดอย่างนั้นฉันเตือนแล้วท่อชอ TCH. Don't you TCH me, you little brat. 7. To think Yama that these lok two chan would dai sa argue leo. over who would get a chance to beat up monsters.
How เจ็ดคิดว่าสองคนนี้จะเถียงกันว่าใครมีโอกาสเอาชนะสัตว์ประหลาด How Ireland before? แลนด์มาร์กเราทำได้ Could my familiars be so warlike? คนที่คุ้นเคยของฉันจะเหมือนสงครามหรือไม่ Could it be a side effect of Vulcan's blessings? อาจเป็นผลข้างเคียงจากพรของภูเขาไฟ Blessings? Ah, but I'm pretty sure they were already this violent before. แต่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าพวกเขาเคยรุนแรงขนาดนี้มาก่อน Whatever, I better start thinking of a way to solve their lack of exercise. ยังไงก็ตามฉันควรเริ่มคิดวิธีแก้ปัญหาการขาดการออกกำลังกาย Exercise. Cranky monsters are dangerous monsters after all. สัตว์ประหลาดบ้าๆบอๆเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตราย Thankfully, there were no further incidents after that. 8. โชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากนั้น 8. We arrived at Verullion around noon, and thanks to my shiny golden rank guild card, I was able to gain entrance to the Verullion city even with a very conspicuous-looking fair Ndora. เรามาถึงบริเลียนประมาณเที่ยงวันและต้องขอบคุณการ์ดโกลเด้นออเรนจ์นั่นที่เป็นประกายของฉันจึงสามารถเข้าสู่เมืองบริเลียนได้แม้ว่าจะมีลานในร่มที่ดูโดดเด่นมากก็ตาม The scent of sea tickled my nose. กลิ่นทะเลโชยมาแต่จมูก Nose. Well, it looks like we have really reached the city by the sea. เหมือนได้มาถึงเมืองริมทะเลจริง Alright, let's head over Verullion's Adventurers Guild. Z1, ๆเอาล่ะมุ่งหน้า Dora สู่กีฬา seems นักผจญ childish ภัยนับ XD. พันล้านกันเถิด Gumiho, I Sadly, can't wait to Dora see do what their it. adventure would be like XD. here. คำโอ้ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นการผจญภัยของพวกเขาที่นี่ Chapter 203, Verullion Adventurers Guild. บทที่203บริเลียนกีฬานักผจญภัย Translated by Zonkt. Edited by และตามโซ Gumiho. น Happy เรียบ Chinese เรียง New ด้วยกัม Year มี่แบ to ร์ all my lovely readers. So this is the สวัสดี Verullion ปีใหม่จีน Adventurers ผู้อ่าน Guild. ที่น่ารักของฉันทุกคน นี่คือสมาคมนักผจญภัย BARIAN ของมัน It's not as large as Doran's, but it's still fairly big, now. มันไม่ใหญ่เท่าของดอแอนแต่ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างใหญ่อยู่ The city of Verullion itself was not as large as a dungeon city, but it still beats Clare and Nyhoff in terms of size. เมืองบริเลียนเองนั้นไม่ใหญ่เท่ากับเมืองคุกใต้ดินแต่ก็ยังชนะเคลร์และนีฮอฟในแง่ของขนาด Size. 1. Since it's a port city, Kana. the population should be quite high too. หนึ่งเนื่องจากเป็นเมืองท่าจำนวนประชากรก็น่าจะค่อนข้างสูงด้วย Alright, let's go in. 2. It's เอาล่ะ noon เข้าไป now, กันเถิด so there were not many people around. Adventurers Guild. ตีสองเที่ยงแล้วคนยังไม่ค่อยเยอะกีฬานักผจญภัย Guilds are usually busiest during the early mornings and evenings, so it was pretty quiet at the moment. กีฬามักจะคึกคักที่สุดในช่วงเช้าตรู่และเย็นดังนั้นช่วงนี้จึงค่อนข้างเงียบ 3. I like coming to the guild during this time since I could go right up to the reception desk without having to line up or be stared at by other adventurers. 3. ฉันชอบมาที่กีฬาในช่วงเวลานี้เพราะฉันสามารถไปที่แผนกต้อนรับได้โดยไม่ต้องต่อแถวหรือถูกนักผจญภัยคนอื่นจ้องมอง I smiled at the receptionist and whipped out my guild card. Excuse me, my name is Makuta. ฉันยิ้มให้พนักงานต้อนรับและหยิบบัตรกีฬาของฉันออกมาขอโทษนะฉันชื่อมาคุด Makuta. Perhaps you have received some word about me Makuta. from Nyhoff. บางทีคุณอาจได้รับข่าวเกี่ยวกับฉันจากนีฮอ The receptionist accepted my card with a moment, please, before leaving her seat.
พนักงานต้อนรับบัตรของฉันภายในชั่วครู่กรุณาก่อนลุกจากที่นั่ง This is also why I prefer to come when there is nobody around. It would be so awkward otherwise to have people waiting behind me. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงชอบมาตอนที่ไม่มีใครอยู่มันคงอึดอัดมากถ้ามีคนคอยอยู่ข้างหลังฉัน I did not have to wait long. ฉันไม่ต้องรอนาน Long. Soon, a large muscular man in his mid-40s strode out. He was ไม่นานชายร่างกำยำล่ำสันในวัย40กลางๆก็ก้าวออกมาเขาเคยเป็น was completely bald with a piratish eye patch over one eye. มีผ้าปิดตาไพโรอาจารย์ปิดตาข้างหนึ่ง I. 3. Whoa, did that guy used to be a pirate? 3. โอ้ผู้ชายคนนั้นเคยเป็นโจรสลัดหรือเปล่า He looked even bigger up close. My guess is he's about เขายิ่งดูใหญ่เข้าไป 190 ใก centimeters ล้ tall. ๆฉันเดาว่าเขาสูงประมาณ190เซนติเมตร Oh. You're finally here, nah. โอ้ I am Marx, the guild ในที่ master สุด of the คุณก็มา Verolian ถึงแล้ว Adventurers Guild. ฉันคือมาร์คหัวหน้ากีฬาของกีนั่นนักผจญภัยสีแดงเพลิง Guild. I have received a message from old man Gila. Yoren about you. ฉันได้รับข้อความจากชายชราภาษาว่าเกี่ยวกับคุณ เรา We have very little time to waste, so please come this way. เรามีเวลาให้เสียน้อยมาก ดังนั้นโปรดมาทางนี้ We followed Mark Sand to his room on the second floor. เราเดินตามมาร์คแซมไปที่ห้องของเขาบนชั้น2 Floor. Thus far, every guild master's room appeared to be located on the second floor. จนถึงตอนนี้ห้องหัวหน้ากีฬาทุกห้องดูเหมือนจะอยู่บนชั้น2 4. Please, take a seat, C. he said, waving at a chair that looked like it was wide enough for 2 people, or one very big person. เชิญนั่งก่อนเขาพูดกลางโบกมือให้เก้าอี้ที่ดูเหมือนว่ากว้างพอสำหรับ2 คนหรือ1 คนตัวใหญ่มาก So, he said, leaning forward on his desk. เขาพูดกลางเอนตัวไปบนโต๊ะ Desk. I've heard a lot of stories about you. โต๊ะ A fe- ฉันได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับคุณส่งผลกระทบ Fenrir as a familiar and a pixie dragon as well, eh? I didn't even know that such แล้ a วเราก็ dragon คุ้นเคย exists ในมัง until กร someone ที่ told เป็น me อย่างดี about และ you. Gahahaha. ฉันไม่รู้ Four. ด้วยซ้ำว่ามีมังกรแบบนี้อยู่จนกระทั่งมีคนบอกฉันเกี่ยวกับคุณฮ่า Four. ฮ่าฮ่าฮ่า Ahahaha. สี่ Yes, See. pixie dragons appear to be a Ah, rare ha, ha, type of ha. dragon species. ใช่พิธีดราเกิลดูเหมือนจะเป็นสายพันธุ์มังกรที่หายาก ฉัน I also have a slime as my familiar. Naturally, I ฉัน cannot ยังมี allow สอไหล people ที่ to ฉันคุ้นเคย disregard my lovely sway. โดยธรรมชาติแล้วฉันไม่สามารถยอมให้ผู้คนเพิกเฉยต่อท่วงท่าอันน่ารักของฉันได้ Mark San nodded at Sway, who popped out from her usual place in my leather bag. 5. Ah yes, your slime is quite the special one. มาร์คแซนพยักหน้าให้สเวย์ซึ่งโผล่ออกมาจากที่ปกติของเธอในกระเป๋าหนังของฉันใช่สอไหลของคุณค่อนข้างพิเศษ Anyway, back to the topic. อย่างไรก็ตามกลับไปที่หัวข้อ Topic. You're saying that you have some time-sensitive, Well, high-level mission for us. คุณกำลังบอกว่าคุณมีภารกิจระดับสูงที่ละเอียดอ่อนต่อเวลาสำหรับเรา Oh yes, Mark San became serious again. We have a good number of Mark adventurers Sam here, เริ่ม so จริง we จัง don't อีกครั้ง usually have that many high-level mission requests backed up. เรามีนักผจญภัยจำนวนมากที่นี่ ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยมีคำขอภารกิจระดับสูงมากมายสนับสนุน อยู่ยังไง However, about 3 days ago, a kraken appeared just off the coast of this port. 6. The อย่าง fishermen ไรก็ตามเมื่อประมาณ3 วัน
ก่อนเสียงแตกปรากฏขึ้นนอกชายฝั่งของท่าเรือนี้พวกชาวประมง Fishermen spotted it and managed to escape after throwing a net full of fish at it. ตำรวจพบเห็นมันและพยายามหลบหนีหลังจากเหวี่ยงแหที่เต็มไปด้วยปลาใส่มัน It. Unfortunately, the beast is still Man. there. The น่าเสียดายที่สัตว์ร้ายยังอยู่ที่นั่น The fishermen can't go out to the sea and it's only a matter of time before it moves closer to the port for easy prey. ชาวประมงไม่สามารถออกทะเลได้และเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่มันจะเข้าใกล้ท่าเรือเพื่อหาเหยื่อ A ง่าย kraken. ๆแครก Fair, who had been snoozing behind the chair, suddenly perked up. แต่ซึ่งนี่ปรับอยู่หลังเก้าอี้ก็เงยหน้าขึ้น Up. He trotted around the chair and sat next to Oh. me, ears and tail alert. เขาพยายามนั่งรอบเก้าอี้และนั่งข้างฉันหูและหางตื่นตัว To be honest, the fishermen have been busting down my doors about getting rid of that kraken, said Mark San with a groan. พูดตามตรงชาวประมงพยายามพังประตูบ้านของฉันเพื่อกำจัดรอยร้าวนั้นมาร์คสันพูดด้วยเสียงคร่ำครวญ Groan. I'm actually more troubled by them Oh, than the loud. kraken. ฉันเป็นห่วงพวกมันมากกว่าคราเคนเสียอีก From what I've heard, the fishermen of Verolian were a tough lot. จากที่ฉันได้ยินมาชาวประมงของ BEILAN นั้นแข็งแกร่งมาก 2-6. I imagined a bunch of strong, tan guys looking a lot like the casts of Pirates of the Sea coming in to yell at the guild master. 26 ฉันนึกภาพออกว่ากลุ่มผู้ชายที่แข็งแกร่ง10 คนดูคล้ายกับกลุ่มโจรสลัดแห่งท้องทะเลกำลังเข้ามาตะโกนใส่หัวหน้ากีฬา I do have a B-rank adventure party in town. ฉันมีปาร์ตี้ผจญภัยระดับ B ในเมือง Town. They're interested in taking on the quest, but the fact that the monster is in the sea upped the difficulty level so much that they ended up declining the request. พวกเขาสนใจที่จะทำภารกิจแต่ความจริงที่ว่าสัตว์ประหลาดอยู่ในทะเลทำให้ระดับความยากสูงขึ้นมากจนทำให้พวกเขาปฏิเสธคำขอก่อ A similarly ranked land monster would pose less trouble. สัตว์ประหลาดบนบกที่มีอันดับใกล้เคียงกันจะสร้างปัญหาน้อยกว่า So, will you take on this request? คุณจะทำตามคำขอนี้หรือไม่ Well, we did kind of specifically come here to see if we can track down a kraken, so. เรามาที่นี่โดยเฉพาะเพื่อดูว่าเราสามารถติดตามแครอทหรือไม่แต่คุกกิ้งได้หรือไม่ No problem. Krakens are ไม่ delicious, เป็นไรไม่ Fair มีปัญหา replied before I could say anything. แครกกลิ้นอร่อยมากแต่ตอบก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไร What he said, I chimed up. อะไรเขาพูดว่าฉันพูดขึ้น Ahaha, I could see Mark San's face stiffened. เห็นหน้ามาร์คแซนข้นขึ้น Oi, krakens can be eaten. Can't they? บอยแครกเกอร์กินได้ 7. พวกเขาไม่ได้ We both looked at Fair and he licked his lips. Yes, they are quite delicious. 7. เราทั้งสองมองไปที่งานและเขาลิริมฝีปากของเขาใช่พวกเขาอร่อยมาก Mark San looked a little uncomfortable. มาร์คแซนดูอึดอัดเล็กน้อย สวัสดี I have no problem thinking about kraken as food since it's basically a giant octopus. ฉันไม่มีปัญหาในการคิดเกี่ยวกับอาหารเบี่ยงๆเพราะโดยพื้นฐานแล้วมันคือปลาหมึกยักษ์ย้าย 6. It had been more challenging for me to think of the black serpent as food since Japanese don't usually eat snakes. 6 ฉันคิดว่างูไดปนอาหารเป็นเรื่องที่ท้าทายมากกว่าเพราะปกติแล้วคนญี่ปุ่นไม่กินงูอีกด้วย Also, sentientish creatures like orcs. สิ่งมีชีวิตที่เป็นปลาเช่นออค Orcs. However, I do understand that some Okay. countries did not see squids and octopuses as food due to their weird appearances.
อย่างไรก็ตามฉันเข้าใจว่าบางประเทศไม่เห็นปลาหมึกและหมึกยักษ์ย้ายเป็นอาหารเนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาด Is that so? I've nenever heard of anyone ฉัน eating ใช่อย่างนั้น kraken before. Ma, the ฉันไม่ important เคย thing ได้ยิ here น is ว่า the มีใคร quest. กินคราเคนมาก่อน 8. แม่สิ่งสำคัญที่นี่คือภารกิจ We're good. Well, at least ผู้ Fair มากเรา looked สบายดี excited at the idea of taking on a kraken. อย่างน้อยแต่ก็ดูตื่นเต้นกับความคิดที่จะทำแท็กกิ้ง 9. He's not the only one, Mark San was beaming. 6. Clearly. 9เขาไม่ใช่คนเดียวมากสานยิ้มแย้มแทนมอใส6อย่างชัดเจน Clearly, he was happy that he did not have to face those angry pirate fishermen with a negative answer anymore. เห็นได้ชัดว่าเขามีความสุขที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับชาวประมงโจรสลัดที่โกรธเกรี้ยวด้วยคำตอบเชิงลบอีกต่อไป เขา He leaned back in his chair and said interestedly, "By the way, I heard you cleared the Doran dungeon." เขาเอนหลังพิงเก้าอี้แล้วพูดว่าน่าสนใจ ฉันได้ยินมาว่าคุณเคลียร์ประตูและดันเจียนได้แล้ว Yes, we did. ใช่เราทำถึง To think that even a faraway city like Verolian would have heard about that. คิดว่าแม้แต่เมืองที่ห่างไกลอย่างเบอร์ลินก็เคยได้ยินเรื่องนี้ Well, he's the guild master and they do have ways to communicate with each other. เขาเป็นกีฬามาสเตอร์และพวกเขาก็มีวิธีสื่อสารกัน I see. Well, I shall be ฉัน frank, เห็น I want to know if you still have any dungeon items with you. 7. ฉันจะพูดตรงๆฉันต้องการทราบว่าคุณยังมีรายการดันเจียนอยู่กับคุณหรือไม่ 7ใช่ Basically, 7 it's ขั้น like พื้น this. ฐาน โดยทั่วไปมันเป็นแบบนี้ Verolian has a lot going for it, but the one thing we don't have is a dungeon. เมื่อมีเงินมีอะไรให้ทำมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่มีคือดันเจียน This means we have very little access to dungeon items. ซึ่งหมายความว่าเราเข้าถึงไอเทมดันเจียนได้น้อยมาก ถ้า If possible, I'd like to purchase any dungeon items you are willing to sell. ถ้าเป็นไปได้ฉันต้องการซื้อไอเทมดันเจียนที่คุณยินดีจะขาย Well, this is certainly unexpected. นี่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน I'd be happy to sell to you, I said cautiously. But ฉันยินดีที่จะขายให้คุณฉันพูดอย่างระมัดระวัง สำหรับตอน I'll นี้ have to take an inventory of my items first. แต่ฉันจะต้องทำรายการสินค้าคงคลังของฉันก่อน First. I can't recall what I have at hand ที่ at หนึ่ง the moment. ฉันจำไม่ได้ว่าฉันมีอะไรอยู่ในมือตอนนี้ But of course. Anyway, แต่แน่ since นอ the น Kraken subjugation quest is time sensitive, how about we talk about the dungeon items later? ยังไงก็ตามเนื่องจากภารกิจปราบเคราะห์เขินนั้นไวต่อเวลาแล้วเราจะมาพูดถึงไอเทมในดันเจียนกันทีหลังดีไหม Oh, I shall count on you then. 7. โอ้ฉันจะวางใจคุณแล้ว 70 Oh yes, one other thing. May I know where the merchant โอ้ guild ใช่อีก is? เรื่องหนึ่ง ฉันขอทราบที่ตั้งของเชิญกิลได้ไหม What? Why would you want to know about that? อะไร Oops, 6. ทำไมคุณถึงอยากรู้เรื่องนั้นบูธโพกิจ 6. Is Mark San probably thinking that I might be selling my dungeon items to them instead? Better 6คือมาร์คแซมอาจคิดว่าฉันอาจจะขายไอเทมดันเจียนให้พวกเขาแทน curb that ดี thought กว่า now. โค้งที่ดีกว่าที่คิดตอนนี้ 7. I wish to consult them about renting a temporary house here. 7ฉันอยากจะปรึกษาพวกเขาเกี่ยวกับการเช่าบ้านชั่วคราวที่นี่ ตกลง An inn is not suitable for me or my familiars. ชื่อของฉันไม่เหมาะกับฉันหรือคนที่คุ้นเคย I'm sure you understand. I smiled, ฉันแน่ใจ indicating ว่า Fair คุณ and เข้าใจ Dora-chan. I see. ฉันยิ้มบ่งบอกถึงความยุติธรรมและดอเด็ Potential กของอา trouble ราชาน averted. Mark San wrote a ฉันเห็น letter of introduction for me,
just as Yoran-san did back at Naihof. หลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นมาร์คแซมเขียนจดหมายแนะนำตัวให้ฉัน TINSAN ของคุณส่งกลับมาที่หนีหอ Once I have the letter in hand, I made my way to the Verulian Merchants Guild. เมื่อฉันมีจดหมายอยู่ในมือแล้วฉันจึงไปที่ BARIAN Merchants Guild. Gumiho, a fairly short, but interesting chapter. GUMI Chapter 204. Ho, บทที่ this is really 204 not bad, I said as I admired the scenery from the garden. โอ้ไม่เลวจริงๆฉันพูดขณะที่ชื่นชมทิวทัศน์จากสวน I am currently looking at the legendary ocean view. ฉันกำลังดูวิวตัวกลุ่มในตำนานอยู่อะไร 1. The view that automatically increased the prices of any kinds of properties. หนึ่งมุมมองที่เพิ่มราคาของอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทโดยอัตโนมัติ Properties. Be it hotel rooms, คุณสมบัติ apartments, or houses. อยู่ 2. ที่ห้องพักโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือบ้าน 2. 2. When I showed my letter of introduction from Mark Sand to the Merchants Guild, I was introduced to the person in charge of Verulian's real estate department. 2. เมื่อฉันแสดงจดหมายแนะนำตัวจากมาร์คแซนให้กับสมาคมการค้าฉันได้รับการแนะนำให้รู้จักกับบุคคลที่รับผิดชอบแผนกอสังหาริมทรัพย์ของ BAROAI Department. A certain Dennis Sand had been very Pene. helpful thus far. เดนิสซานบางคนมีประโยชน์มากจนถึงตอนนี้ When I told Dennis Sand that I wanted to rent a nice place to stay for a week, he introduced 4 different properties to me. เมื่อฉันบอกเดนิสแซนว่าฉันต้องการเช่าที่พักดีๆสำหรับพัก1 สัปดาห์เขาแนะนำที่พักที่แตกต่างกัน4 แห่งให้ฉันคุณ Even kind enough to เมื่อ bring ฉัน me บอก to เดนิ view ส all แซนว่า 4 properties ฉัน according ต้อ to งการ the เช่า ones ที่ I'm พัก most ดีๆ interested สำหรับ in. พัก1 สัปดาห์เขาแนะนำที่พักที่แตกต่างกัน4 แห่งให้ฉันเขาใจดีพาฉันไปดูที่พักทั้ง4 แห่งตามที่ฉันสนใจมากที่สุดด้วยซ้ำ The first one we visited was a 7 LDK property similar to the one at Naihof. ที่แรกที่เราไปคือ7 LDK Property คล้ายๆที่นีฮอ Naihof. I liked that one best since we had a good experience with a property in that size. ฉันชอบอันนั้นที่สุดเนื่องจากเรามีประสบการณ์ที่ดีกับอสังหาริมทรัพย์ขนาดนั้นยังไง However, when we went to view it, I found that the garden was not quite as large as I had imagined. แต่พอไปดูก็พบว่าสวนไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด Imagined. 3. What do you จินตนา think? การ Asked Dennis Sand after we toured the mansion. 3. คุณคิดอย่างไรถามเดนนิสและหลังจากที่เราเยี่ยมชมคหส 3. The mansion itself is good, but the garden. I'd like a bigger garden 3. คฤ actually, หาสน์นั้น I ดี said แต่ a สวน little ล่ะ apologetically. ฉันอยากได้สวนที่ใหญ่กว่านี้จริงๆแล้วฉันพูดแบบขอโทษนิดหน่อย 3. Oh. That's an interesting request for a short-term rental, Dennis Sand probed. May I ask why? นั่นเป็นคำขอที่น่าสนใจสำหรับการเช่าระยะสั้นเดนนิสและพรบฉันขอถามว่าทำไม 3. I plan to do some outside cooking, I said, since barbecue is probably not in their vocabulary. 3. ฉันวางแผนที่จะทำอาหารนอกบ้านฉันพูดเนื่องจากบาร์บีคิวอาจไม่อยู่ในคำศัพท์ของพวกเขา With the garden so small, the neighbors are rather a little too near. ด้วยความที่สวนมีขนาดเล็กเพื่อนบ้านจึงค่อนข้างใกล้เกินไป So the smell might disturb them. ดังนั้นกลิ่นอาจรบกวนพวกเขา Dennis Sand was too much of a professional to ask why I wanted to cook outside, and there's a perfectly wonderful kitchen equipped with a magic stove inside the house. เดนนิสแซนเป็นมืออาชีพเกินกว่าจะถามว่าทำไมฉันถึงอยากทำอาหารนอกบ้านและมีห้องครัวที่ยอดเยี่ยมพร้อมเตาวิเศษในบ้าน
สวัสดี I could feel his probing gaze, but in the end, he said, 3, I may have the perfect location for you. Well, ฉันสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเขา แต่ในที่สุดเขาก็พูด 3 ฉันอาจมีสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ดี well, it's a little further outside the city center, would that be all right? มันใกล้ออกไปนอกใจกลางเมืองเล็กน้อยจะไม่เป็นไรเหรอ I thought about it. With fare to carry me ฉัน around, คิดเกี่ยวกับเรื่อง distance นี้ isn't really an issue. ด้วยความเป็นธรรมที่จะพาฉันไปรอบๆระยะทางไม่ใช่ปัญหาจริง Issue. So I said, no problem, please show me the property. ๆ ปัญหาดังนั้นฉันจึงบอกว่าไม่มีปัญหาโปรดแสดงทรัพย์สินให้ฉันดู And that was how we ended up at this 9 LDK property with an ocean view. และนั่นทำให้เราลงเอยที่โรงแรม LDK ทั้ง 9 หลังพร้อมวิวทะเล View. Ah, a property with a garden overlooking the sea. Am I a celebrity? Am I dreaming? เป็นที่พักพร้อม How สวนที่มองเห็น luxurious is วิวทะเล this? ฉันเป็นคนดัง ฉันฝันไปหรือเปล่าหรูหราอะไรเบอร์นี้ 3. This is the second property on the list, said Dennis San with a smile. What do you think of it? 3 นี้เป็นคุณสมบัติที่ 2 ในรายการเดนนิสกล่าวว่าปิดท้ายด้วยรอยยิ้ม คุณคิดอย่างไรกับมัน The Ocean View Garden already more or less cinched the deal, but I went through the motions of going through the house with Dennis San. This place สวนโอเชียนวิวการ์เด้นได้บรรลุข้อตกลงไปแล้วไม่มากก็น้อย แต่ฉันก็ผ่านการเคลื่อนไหวที่จะผ่านบ้านกับเดนนิสและจานนี้ This place was once owned by aristocracy and the upkeep was very well done, so everything was in excellent condition. ส The ถานที่ Ocean นี้ View เกิด Garden เป็น all ของชนชั้นสูง He และการ lives, บำรุงรัก said ษา Dennis. ก็ทำได้ดีมาก ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ในสภาพดีเยี่ยม เดอสวนโอเชียนวิวทั้งหมด Dennis San with a smile. เขารายการเดนนิสกล่าวว่า What do you think of it? เดนนิสแซนด้วยรอยยิ้ม คุณคิดอย่างไรกับมัน The Ocean View Garden already more or less cinched the deal, but I went through the motions of going through the house with Dennis San. สวนโอเชียนวิวการ์เด้นได้บรรลุข้อตกลงไปแล้วไม่มากก็น้อย แต่ฉันก็ผ่านการเคลื่อนไหวที่จะผ่านบ้านกับเดนนิสและ This place was once owned by aristocracy and the upkeep was very well done, so everything was in excellent condition. สถานที่นี้เกิดเป็นของชนชั้นสูงและการบำรุงรักษาก็ทำได้ดีมาก ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ในสภาพดีเยี่ยม The bathroom was great, the kitchen was well equipped with a magic stove and all the rooms were very spacious and gorgeous. ห้องน้ำก็ยอดเยี่ยมห้องครัวก็มีเตาวิเศษ และทุกห้องก็กว้างขวางและงดงามมาก I have no complaints, but what about everyone else? The question ฉัน was ไม่ sent มีข้อตำหนิแต่คน telepathically to อื่น them ล่ะ and my mind was bombarded by. คำถามถูกส่งไปทางกระแสจิตถึงพวกเขาและจิตใจของฉันก็กระหน่ำ The size is good. Big, I can move ขนาดเกือบ easily กำลัง in it. ดี Yay, ยายฉันสามารถเคลื่อนย้าย I ได้ like ง่า the ย big garden. เย่ Sway likes it too. ฉันชอบโซนขนาดใหญ่ Excellent. ซอเวก็ชอบเช่นกัน ยอดเยี่ยม The rent for this property was 73 gold per week, just a little higher than the other property we saw. ค่าเช่าสำหรับที่พักแห่งนี้อยู่ที่ 73 โกลนั่นต่อสัปดาห์ซึ่งสูงกว่าที่พักอื่นๆ ที่เราเห็นเพียงเล็กน้อย Saw. However, the garden with the ดั ocean งนั้น view was definitely worth it. Also, อย่างไรก็ตามสวนที่มีวิวทะเลก็คุ้มค่าอย่างแน่นอน อีกด้วย we have plenty of money, Yufufu, so that's not a problem at all. Also, since นอก I จากนี้เรามีเงินมากมายคุณฟูฟูดังนั้นนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย นอกจาก have a นี้ตั้ง letter แต่ of ฉัน introduction from the guild master, the price went down to 70 gold coins. ฉันมีจดหมายแนะนำตัวจาก GUILDMATER ราคาลงไปที่70 เหรียญทอง Coins. Alright, I'm happy with this one. 3, for, I said to Dennis San who smiled and we headed over to sit at the garden table to sign the contract.
เอาล่ะฉันมีความสุขกับ134คันนี้ฉันพูดกับเดนนิสแซนซึ่งยิ้มให้แล้วเราก็ไปนั่งที่โต๊ะในสวนเพื่อเซ็นสัญญา Contract. I took out สัญ 70 ญา gold coins from my item box and handed it over to Dennis San, who carefully counted them. For ฉันหยิบเหรียญทองออกมา70เหรียญจากกล่องไอถมของฉันและมอบให้เดนนิสซานพูดซึ่งนับเหรียญอย่างระมัดระวัง gold coins were nice to see and good to hold, but they were a bit of a pain to count, so I pretended not to look at him when he did so. สำหรับทองคำเหรียญดูดีและน่าถือแต่การนับนั้นค่อนข้างลำบากดังนั้นฉันจึงแสร้งทำเป็นไม่มองเขาเมื่อเขาทำเช่นนั้น Alright, everything checks out. Here's the key to the ได้เลย mansion. เช็คเอาท์ทุกอย่างแล้วนี่คือกุญแจสู่คหสโปรด Please enjoy your stay at Verolian. ขอให้มีความสุขกับการเข้าพักที่เพโรลี Verolian. With that final greeting, Dennis San left us to enjoy our time at the mansion. ด้วยคำทักทายสุดท้ายเดนนิสซานก็ปล่อยให้พวกเราพักผ่อนในคฤหาสน์ต่อไป 4. Woohoo! 4. What an 4. Woohoo! awesome garden. What an awesome view. 4. ช่างเป็นสวนที่ยอดเยี่ยม Hey, it's ช่างเป็นมุมมอง lunchtime ที่ยอด now. เยี่ยม Yeah, I'm ตอนนี้ hungry. เป็นเวลาพักเที่ยงแล้ว Sway is hungry ใช่ฉัน too. หิวซอเวก็หิวเหมือนกัน Yeah, I kind of anticipated this. ใช่ฉันคาดการไว้แบบนี้ This. Well, it's past lunchtime anyway, นี้ so please wait a bit. ยังไงก็เลยเวลาอาหารกลางวันไปแล้วดังนั้นโปรดรอสักครู่ Let's see, I've cooked a lot of rice, so there's some left over. มาดูกันฉันหุงข้าวมาเยอะแล้วเลยมีเหลืออยู่บ้าง Left over. There were also some fried ที่เหลื food, อ Salisbury steaks and some stir-fried vegetables. Oh, I น could อก make จากนี้ that. ยังมีอาหารทอดซอสเต็กซอสบอนนี้และผัดโอ้ฉันทำได้ The vegetables were stir-fried with garlic sauce, so I roughly chopped up the Salisbury steaks, heated up my largest pan and tossed both meat and vegetables in. ผัดกับซอสกระเทียมฉันจึงหั่นซอสเต็กซอสเบอร์รี่อย่างคร่าวๆตั้งกระทะใบใหญ่ที่สุดของฉันให้ร้อนแล้วใส่ทั้งเนื้อและผักลงไป In. When both meat and vegetables were heated Này. through, I served this special, 5, stamina stir-fry over the still warm rice I pulled out from my item box. เมื่อทั้งเนื้อและผักถูกทำให้ร้อนฉันเสิร์ฟ5 ซอสเกวีหน้าผัดพิเศษนี้บนข้าวที่ยังอุ่นอยู่ที่ฉันดึงออกมาจากกล่องไอทมของฉัน I also dug up all my random fried stuff and piled them onto plates as an extra side dish. ฉันยังขูดของทอดแบบสุ่มทั้งหมดของฉันแล้วกล่องไว้บนจานเพื่อเป็นกับข้าวพิเศษแต่ Dish. By the time Fair and Sway had their Jàn. seconds, everything I had prepared for this trip was gone. เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและสเวย์ก็มีวินาทีทุกอย่างที่ฉันเตรียมไว้สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็หายไป After lunch was free time. That weird hour หลัง after อา a หาร late กลางวัน lunch มี and เวลา not ว่าง really enough time to do anything before night falls. ชั่วโมงประหลาดดันนั้นหลังจากมื้อเที่ยงและมีเวลาไม่พอที่จะทำอะไรก่อนตกกลางคืน Fair, however, disagreed. 3. Hey, why don't we go hunt that kraken now? อย่างไรก็ตามไม่เห็นด้วยฟรีเฮทำไมเราไม่ไปลากคราเคนนั่นตอนนี้ล่ะ 3. No. We have just arrived here ฟรี after ไม่ a มี long journey. Kraken hunting เรา comes เพิ่งมาถึง tomorrow. ที่นี่ It's หลังจาก already การ been เดินทางอัน agreed. ยาวนาน การล่าคราเคนจะมาในวันพรุ่งนี้เป็นที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว การเดินทางอันยาวนาน I'm tired. การล่าคราเคนจะมาในวันพรุ่งนี้เป็นที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันปฏิเสธที่จะออกไปล่าสัตว์ Hunting. I must admit to being slightly Lasa. hysterical.
ฉันต้องยอมรับว่าค่อนข้างตีโพยตีพาย In the end, my familiars decided to take a nap in the garden. 1. The warm ในที่สุดเพื่อนของฉันก็ตัดสินใจที่จะงีบหลับในสวนหนึ่งในนั้น warm salty breeze from the sea, as well as the sound of waves crashing to the shore, was very soothing. ลมเค็มอุ่นๆจากทะเลและเสียงคลื่นกระทบฝั่งทำให้ผ่อนคลายมาก But I have work. แต่ฉันมีงานท Work. I need to go check my inventory for the items I got from the dungeon. ำฉันต้องไปตรวจสอบสินค้าคงคลังของฉันสำหรับรายการที่ฉันได้รับจากดันเจียน Well, I still have the original list of all the things I had gotten from the Doran dungeon. All I have to do is subtract the ones sold to Doran and start from then. ฉันยังมีรายการเดิมของทุกสิ่งที่ฉันได้รับจากประตูและคุกใต้ดินสิ่งที่ฉันต้องทำคือลบวิญญาณหนึ่งดวงไปที่ดอแอนและเริ่มจากตรงนั้น Alright, let's get to work. I เอา spent ล่ะ the ไป rest of ทำ the งานกัน day เถอะ sorting through the dungeon items and found there were actually quite a few left. ฉันใช้เวลาที่เหลือของวันไปกับการค้นหาไอเทมในดันเจียนและพบว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้น Rather, quite a lot of the so-called items were actually dropped meat. Miniature meat ค่อ in นข้าง fact. มากไอเทมที่ถูกเรียกออกมาค่อนข้างมากจะเป็นเนื้อเริบมินิทัวร์พบในความเป็นจริง Fact. I've already ข้อเท็จ used จริง up all the dropped meat from other, more familiar, monsters. Well, ฉันใช้เนื้อที่กลับจากสัตว์ประหลาดตัวอื่นที่คุ้นเคยกันหมดแล้ว ดี to be fair, each drop was only about 1 to 2 kilograms, sometimes 3 kilograms. 1. Consider พูดตามตรงยาแต่ละตัวหนักประมาณ 1-2 กิโลกรัมบางครั้ง 3 กิโลกรัม Considering my หนึ่งพิจารณา meat-loving companions, 3 kilograms is less than 1 serving. ถือว่าฉันเนื้อเพื่อนรักเนื้อ 3 กิโลกรัมน้อยกว่า 1 หน่วยบริโภค Anyway, it turned out I have about 11 portions of minotaur meat left. I guess we can eat อย่าง those ไร and ก็ clear ตาม them กลาย out of เป็น my ว่า item ฉัน box. มีเนื้อมีโนเท่าเหลืออยู่ประมาณ 11 ส่วน ฉันเดาว่าเราสามารถกินมันได้และเอามันออกจากกล่องไอทมของฉัน As for the other dungeon items, well, my inventory kind of looked like this. สำหรับไอเทมดันเจียนอื่นๆนั้นคลังเก็บของฉันก็เป็นแบบนี้ Venom Tarantula Poison Sac X3. Orc พิษทารา Testicles นูล่าพิษแซก X31. 3 Troll ลูก Poison อันทะ Claw ทั้งสอง X48. Minotaur กรงเล็บ Horn พิษโทร X49. X48 Minotaur มิโน Iron ทอ Axe ฮอน X15. X49 Orc King ขวานเหล็ก Testicles 15 X1. Red Ogre บริกิ Magic งอันทะ Stone, X1 Middle, X1. Sprig อ่าน Dawn หินวิเศษ Magic กลาง Stone, X1 Large X5. Giant กระจาย Killer ไปเลย Mantis หิน Sickle วิเศษขนาดใหญ่ X38. X5 Murder เกี่ยว Grizzly ตักแตน Fur ตำข้าวผู้ฆ่า X21. ยักษ์ย้าย X38 Murder ฆาต Grizzly กรรมคน Magic ปริลี Stone, X21 Large X3. Cockatrice Feathers เบอร์เดอร์กระบี่ X7. แมจิกสโตนขนาดใหญ่ X3 Rockbird Beak ผล X10. ข้อควายไม้ไต่กูออ่างกอไก่คาฟรีซ่า Rockbird X7 Feather X13. นกหินจงอยอปาก X10 Paralyzing Butterfly ขนนกร็อก Paralyzing X13 Poison Scales X27. Giant ผีเสื้อ Dodo เป็นอัม Feather พาตเกล็ดพิษ X9. เป็นอัมพาต X27 Giant Centipede ขน Outer โยกเรื Shell อยักษ์ย้าย X3. X9 Giant ตะ Centipede ขาบยักษ์ Magic ย้ายเปลือกนอก Stone, X3 Large X2. Wild Ape ตะ Fur ขาบยักษ์ย้ายหินวิเศษ X41. X2 Killer การช่วย Hornets เหลือพิเศษ Poison สำหรับ Needle X41 X286. Killer Hornets นักฆ่า Royal เมื่อโดน Jelly เข็มพิษ X1. X286 Vasuki คิลเลอร์ฮอร์นิ Fangs สโนพึ่ง X1. X1 Vasuki Kill Skin Vasuki X1. X1. Vasuki's Magic Vasuki Skin Stone, X1. Extra Large X1. Manticore หินวิเศ Skin ษของ X1. BASUKI ขนาดใหญ่พิเศษ X1 Manticore Poison หรื Needle อมันติคอล X1. X1 Manticore เข็มพิษ Magic มันติคอล Stone, X1 Extra Large X1. Gustav แมน Skin ที่โทรแมจิก X1. สโตนขนาดใหญ่พิเศษ X1 Gustav Fangs ของดีบิว X1. X1 Gustav ของดี Spine เคียว X1. Gustav Gustav Magic Star Stone, Spine X1. Extra Large X1.
Giant ฟุตสตอล scorpion แมจิกสโตน poison ขนาด needle ใหญ่พิเศษ x6. X1 Giant เข็มพิษแม scorpion งป่องยั magic กษ์ย้าย stone, X6 middle, x3. หินวิเศษแมงป่องยักษ์ย้ายกลาง Death X3 sidewinder poison bag x. ทุนพิ Behemoth ษเดน skin แสดงเกิด x1. สกินเบ Mimic ฮีมา treasure ท่า X1 chest, small. หีบสม Treasure บัติเรียนแบบ chest, ขนาดเล็ก drop jewelry sapphire. Yellow หีบสม diamond, บัติเครื่องประดับ large หล่น grain, ไพลิน x1. เพชร Tanzanite เม็ดใหญ่ necklace สีเหลือง X1 x1. สร้อยคอแท่นสายใน Magic X1 items that I wanted for myself, or those that I think could be useful in the future. ของวิเศษที่ฉันอยากได้สำหรับตัวเองหรือของที่ฉันคิดว่ามีประโยชน์ในอนาคต Future. 6. The detoxification Anak to. necklace had already been presented to the king. 6 สร้อยคอล้างพิษถูกถวายแด่พระราชาแล้ว I have also kept the magic sword Kalidbog because it was too dangerous to be shown to the public. ฉันยังเก็บดาบวิเศษที่เรียกว่าบ่อนไว้เพราะมันอันตรายเกินไปที่จะแสดงต่อสาธารณะ Public. Even so, the list still looked Satarona. quite extensive. ถึงกระนั้นรายชื่อก็ยังดูค่อนข้างกว้างขวาง Well, I have no idea how much Mark Sen intended to buy, but he can study this list at his leisure tomorrow when we go kraken hunting. ฉันไม่รู้ว่ามาร์คส่งมาเท่าไหร่เพื่อซื้อแต่เขาสามารถศึกษารายการนี้ในยามว่างในวันพรุ่งนี้เมื่อเราไปล่าสัตว์ Now that my housekeeping work is done, let's get on with the preparations for dinner with minotaur meat. ตอนนี้งานทำความสะอาดของฉันเสร็จแล้วเรามาเตรียมอาหารเย็นกับเนื้อมีโนทอร์กันต่อ Gumiho, I like conscientious people like Mukuda-san. คุมิโกะฉันชอบคนจริงใจแบบมาคุดสั่ง บทที่ 205 Chapter 205. บท Alright, ที่ what should I 205 do with this minotaur meat? เอาล่ะฉันควรทำอย่างไรกับเนื้อมีโนทอร์นี้ That's right, let's make hayashi rice. ทุกตาโอมาทำข้าวฮายาชิกันเถิด Rice. When I was buying Cow. curry roux the other day, I noticed that they have hayashi roux as well. Ah, just เมื่ thinking อวันก่อน about it ตอน makes ที่ me ฉัน want to eat ซื้อ it. แกงกะหรี่รูฉันสังเกตเห็นว่ามีห้องฮิยาชิด้วยแค่คิดก็อยากกินแล้ว I'll probably have some extra ground meat later. ครวญเพลงฉันอาจจะมีเนื้อดินพิเศษในภายหลัง No problem, I can cook it up with some bolognese sauce. 1. When ไม่มีปัญหาฉันสามารถปรุงมันด้วยซอสโบโลเนส 1. เมื่อมัน it comes to bolognese sauce, the first thing we associate it with is pasta, but it's really great with bread as well. มาถึงซอสโบโลเนสซึ่งเป็นสิ่งแรกที่เราเชื่อมโยงกับพาสต้าของเขาแต่ก็ยอดเยี่ยมมากกับขนมปังเช่นกัน That's right, I can put the meaty bolognese sauce into hot dog buns and melt some cheese on it for breakfast. ถูกต้องฉันสามารถใส่ซอสโบโลเนสเนื้อในขนมปังทอทหารดอเด็กไม่ไตกูออ่างกอไก่และละลายชีสสำหรับอาหารเช้า Yosh, it's decided. So, let's go อยากจะตัด shopping. สินใจแล้ว Net super, งั้น I'll ไป be in ช้อ your ปปิ้ง care กันเถิ today ด too. เน็ตสุดยอดวันนี้ฉันจะอยู่ในความดูแลของคุณด้วย Let's see, the must-have ingredients for hayashi rice are onions and mushrooms. มาดูกันส่วนผสมที่ต้องมีสำหรับข้าวฮายาชิคือหัวหอมและเห็ด As for the roux, let's pick some higher quality ones. Company สำหรับรูลองเลือกคุณภาพที่สูงขึ้น บริษัทโทรศัพท์ Company S has this roux from its Fond de Veau series that promises to be very rich and complex tasting, so let's get that. บริษัทมีเส้นทางนี้จากซีรีส์ The Boss ที่ชื่นชอบซึ่งสัญญาว่าจะได้รสชาติที่เข้มข้นและซับซ้อนงั้นเอาเป็นว่า Since I'm making bolognese tomorrow, I'm going to need Worcestershire sauce and ketchup, as well as onions, carrots, celery and garlic. Let's เนื่องจากพรุ่งนี้ฉัน
จะทำโบโลนีสฉันจึงต้องใช้ซอสอูสเกอร์ชีและซอสมะเขือเทศหัวหอมแคระทอขึ้นช่ายและกระเทียมกันเถิด Let's get a bottle of red wine, a carton of stock and bay leaf. 2. รับไวน์แดง1 ขวดน้ำสต๊อก1 ลังและใบกระวาน 2. I normally don't use wine and stock for my bolognese sauce since I'm kind of cheap, but I have plenty of money now, so, 5. ปกติฉันไม่ใช้ไวน์ที่มีสต๊อกสำหรับซอสโบโลเนสของฉันเพราะฉันค่อนข้างถูกแต่ตอนนี้ฉันมีเงินมากมายดังนั้น and a can of whole 50 tomatoes, because canned tomatoes have a much stronger taste to them than raw tomatoes. และมะเขือเทศทั้งกระป๋องเพราะมะเขือเทศกระป๋องมีรสชาติที่เข้มข้นกว่ามะเขือเทศดิบ Alright, now that the shopping is done, let's get on with the chopping. 1. เอาละซื้อของเสร็จแล้วไปสับกันต่อเลย 1. First, I slice up the minotaur meat, onions, and mushrooms. Then, ขั้นแรกฉันจะหั่นเนื้อมีโนทอหัวหอมและเห็ดแล้ว Then, I heated up my largest pan and stir-fried the onions until they're semi-transparent. จากนั้นฉันตั้งกระทะใบใหญ่ที่สุดและผัดหัวหอมจนกึ่งใส Next, I pushed the onions to the side of the pan and scattered the meat, topping it with a little salt and pepper. 1. ต่อไปฉันดันหัวหอมไปที่ด้านข้างของกระทะแล้วกระจายเนื้อโรยหน้าด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย When the meat began to turn brown, it was time to add the mushrooms. เมื่อความเรียบร้อยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็ถึงเวลาใส่เห็ด Mushrooms. After the mushrooms softened a little, I added water until it just covers the ingredients. หลังจากเห็ดนิ่มลงเล็กน้อยฉันก็เติมน้ำลงไปจนท่วมส่วนผสม Ingredients. When the hayashi began to bubble, I lowered the fire and let it simmer for 20 minutes. เมื่อฮายาชิเริ่มมีฟองฉันก็ลดไฟลงและปล่อยให้มันเดือดปูระดับเป็นเวลา 20 นาที Minutes. Patiently skimming the scum off as it floated to the surface. 3. กวาดเศษขยะออกอย่างอดทนขณะที่มันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ 3. This is to make the broth clearer and more beautiful. 3. เพื่อให้น้ำซุปใสและสวยงามยิ่งขึ้น The scum is actually the blood and little bone bits that floated up during the cooking process. ขยะคือเลือดและเศษกระดูกที่ลอยขึ้นมาในระหว่างกระบวนการทำอาหาร When the 20 minutes were up, I turned off the fire and poured the special company's hayashi roux into the pan, letting it melt into the sauce. 4. เมื่อครบ 20 นาทีฉันก็ปิดไฟและเทหลังคาขอวอชีของบริษัทพิเศษลงในกระทะให้มันละลายเข้ากับซอส 4. ไฟและเทสชีรูของบริษัทพิเศษลงในกระทะ Skimming the ให้ scum มันละ off ลายเข้า as ไป it ในเบ้า floated to the surface. ลอกคราบออกเมื่อมันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ Surface. 3. This is to make the broth clearer and more beautiful. 3. เพื่อให้น้ำซุปใสและสวยงามยิ่งขึ้น The scum is actually the blood and little bone bits that floated up during the cooking process. การหลอกลวงคือเลือดและกระดูกชิ้นเล็กๆที่ลอยขึ้นมาในระหว่างขั้นตอนการทำอาหาร Process. When the 20 minutes were กระ up, บวนการ I turned off the fire and poured the special company's hayashi roux into the pan, letting it melt into the sauce. เมื่อครบ 20 นาทีฉันก็ปิดไฟและเทชีรูของบริษัทพิเศษลงในกระทะให้มันละลายเข้ากับซอส Sauce. 4. When the roux has melted Sauce. into the sauce, I turned on the fire and let the sauce simmer until it thickened up. 4. เมื่อห้องละลายเข้ากับซอสแล้วฉันเปิดไฟและปล่อยให้ซอสเคี่ยวจนข้นขึ้น Yes, a very nice fragrance soon permeated the air. Let's have a little ใช่แล้ว taste. กลิ่นหอมอ่อนๆก็แอบวนอยู่ในอากาศในไม่ช้ามาชิมกันสักหน่อย Oh, this richness, this sweetness, this umami. โอ้โหความรวยนี้ความหวานนี้อูมามินี้
How is it so delicious even without my special secret ingredient? Ah, as ถึงไม่ expected มี of ส่วนผสม company ลับพิเศษของฉันก็อร่อยได้ขนาดนี้ this richness. เป็นไปตามความคาดหวังของบริษัทโอ้โหความรวยนี้ Richness, this sweetness, this umami. How is it so ความร่ำรวยค delicious วามหอม even หวาน without ควา my ม special อูมามิ secret นี้ ingredient? Ah, as ถึงไม่ expected มี of ส่วนผส company มลับ S. พิเศษของฉันก็อร่อยขนาดนี้ได้อย่างไรเป็นไปตามที่คาดไว้ของบริษัทใช่ Now that the hayashi is done, let's put it into our very convenient item box that suspended time and won't let the temperature decrease. เมื่อทำ HIYAHHI เสร็จแล้วมาใส่ลงในกล่องไอเทมแสนสะดวกของเรากันเถอะนั่นคือเวลาที่ถูกระงับและจะไม่ปล่อยให้อุณหภูมิลดลง Decrease. We can have it for dinner later. ลดเราสามารถทานเป็นอาหารเย็นได้ในภายหลัง Meanwhile, let's get started on the bolognese sauce. ในขณะเดียวกันเรามาเริ่มกันที่ซอสโบโลเนส Sauce. For the bolognese, Sauce. I'm going to use my mincer to mince the meat, of course. สำหรับชาวโบโลเนสฉันจะใช้เครื่องบดเนื้อสับแน่นอน Course. Once that was done, it's time to finally chop up some garlic, then coarsely chop the onions, carrots and celery. เมื่อเสร็จแล้วก็ถึงเวลาสับกระเทียมจากนั้นสับหัวหอมใหญ่แคระออ่านทอทหารและขึ้นช่ายฝรั่งให้หยาบ Celery. 4. I oiled a second pan with olive oil and let the garlic sizzle for a little while before adding the chopped vegetables and stirred until they're tender. It's time to add 4 the ชั้น meat. ทานน้ำมันมะกอกในกระทะใบที่ 2 และปล่อยให้กระเทียมร้อนฉาสักครู่ก่อนใส่ผักสับลงไปผัดจนนิ่มได้เวลาเพิ่มเนื้อแล้ว Again, the vegetables were pushed to the side so that the meat gets a chance to brown a little. Once the squishy raw อีก meat ครั้ง has ผักถูก turned ดันไปด้านข้างเพื่อให้เนื้อมีโอกาสเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยเมื่อได้เนื้อดิบที่นุ่มนิ่มแล้วอีที่เสียงชาไป going. When the pan stopped hissing at me, กำลัง I ไป added the rest of the wine as well as a can of whole tomatoes. เมื่อกระทิหยุดส่งเสียงดังใส่ฉันเติมไวน์ที่เหลือและมะเขือเทศทั้งกระป๋อง Tomatoes. With the back of the spoon, I crushed some of the tomatoes, letting it mix into the sauce before adding enough stock to bring the liquid level up to cover the ingredients. Finally, a single ใช้ bay หลังช้อน leaf. บดมะเขือเทศบางส่วนปล่อยให้มันผสมลงในซอสก่อนที่จะเติมน้ำสต๊อกให้เพียงพอเพื่อให้ระดับของเหลวสูงขึ้นจนครอบคลุมส่วนผสมในที่สุดใบกระวาน1 ใบฉันเก็บสิ่งนี้ไว้ในกล่องไอทมของฉันด้วย Well. When I looked outside,ดี I found that the sun had already set. เมื่อมองออกไปข้างนอกก็พบว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว Ah, time for dinner then. เวลาอาหารเย็นแล้วอะไร Well, my dear familiars, today's dinner is hayashi rice. เพื่อนที่รักของฉันอาหารเย็นวันนี้คือข้าวฮายาชิ Rice. I plated up the hayashi for Fair, Dora and Sway on the plates I bought from Naihof. ฉันเล่นฮายาชิให้ดอเรอร์และสเวย์อย่างยุติธรรมบนจานที่ฉันซื้อจากนี่ฮอ As for me, an ordinary plate was good enough. สำหรับฉันจานธรรมดาก็เพียงพอแล้ว Technically, I could just stick everything into my item box, but I hunted around a bit and sure enough, I found the food trolley. ในทางเทคนิคแล้วฉันสามารถติดทุกอย่างลงในกล่องไอทมของฉันได้แต่ฉันค้นหาไปรอบๆและฉันก็พบรถเข็นอาหาร Trolley. As expected of a former noble's รถเข็ villa, น they really do think of เป็นไปตาม everything. คาดของบ้านพักขุนนางในอดีตพวกเขาคิดทุกอย่างจริง Everything. I set the steaming plates onto theทุกอย่าง trolley and pushed it to the living room where Fair and the rest were loitering. Dinner is here. ๆฉันวางจานนึ่งบนรถเข็นแล้วเข็นไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งแฟลและคนที่เหลือกำลังเดินเตร่อยู่อาหารยังอยู่ที่นี่
Everyone perked up. 6. Their nose ทุกคนเงยขึ้น6ไม่มี noses already in the air. Well, Sway did จมู not กอ have ยู่ a ในอากาศ nose, แล้ว but she seemed to be sensitive to both smell and taste. สอดไม่มีจมูกแต่ดูเหมือนเธอจะไวต่อทั้งกลิ่นและรส All was silent for as everyone chomped into their food. Pretty ทุ soon ก it คน was เงียบเพราะ all. ทุกคนกำลังเคี้ยวอาหาร Seconds. ในไม่ช้ามันก็หมด วินาที Seconds. Aha, Fair Vinati. and Dorichan's mouth was all brown now. 5 ยุติธรรมดี และตอนนี้ปากของ DORJAN ก็เป็นสีน้ำตาลไปหมดแล้ว I gave them their seconds, but had to wonder if they could really taste anything when eating at that speed. Well, it was slightly slower than the first time, so enjoy. ฉันให้เวลาพวกมันกินไม่กี่วินาที แต่ก็ต้องสงสัยว่าพวกมันจะได้ลิ้มรสอะไรจริงๆหรือไม่เมื่อกินด้วยความเร็วขนาดนั้นมันช้ากว่าครั้งแรกเล็กน้อยดังนั้นสนุก It was time for me to eat too, so I served myself some rice and piled on plenty of the dark brown sauce on top. Oh ho, ถึง it's เวลาที่ฉัน delicious. ต้องกินด้วยฉันเลยเสิร์ฟข้าวให้ตัวเองและราดซอสสีน้ำตาลเข้มไว้ด้านบน โอ้โหอร่อยจัง Delicious. Hayashi rice, Aroy. also known as hashed meat rice, is delicious when eaten once in a while. 1. Looks like ข้าวฮายาชิหรือที่เรียกว่าข้าวเนื้อบดอร่อยเมื่อรับประทานนานๆ ครั้ง ดูเหมือนว่า Like the Hayashi roux from Company S Fond de Veau series really did live up to its name. เช่นเดียวกับฮายาชิรูจากบริษัทที่กำเนิดขึ้นมาซีรีส์เดโลก็สมกับชื่อของมันจริง Let's eat lots and lots. Ha, that ๆ มา was กินกันเลย delicious. นะ Dorichan swallowed the Yangay. last of his Aroy second ma. serving and fell backwards with arms and legs outstretched, and began to snore. ดอเด็กอ่างราชากลึงอาหารมื้อสุดท้ายในมื้อที่สองของเขาและล้มลงไปข้างหลังพร้อมกับกางแขนและขาออกและเริ่มกรน Wait a minute, weren't you sleeping earlier? Seconds. เดี๋ยวก่อนไม่นอนก่อนเหรอ วินาที Seconds. Came the familiar Vinati. chorus, so I gave Fair and Sway their refill. It was not until the pan นัก of ร้องที่คุ้น Hayashi เคย was มาดัง empty นั้น that they ฉันจึ finally งให้ความ stopped. ยุติธรรมและแกว่งไปแกว่งมา จนกระทั่งกระทะของฮายาชิว่างเปล่าพวกเขาจึงหยุดในที่สุด Stopped. I stared at the cleanly scraped You- pan with some misgivings. I made a lot, you know. ฉันจ้องมองกระทะที่ขูด A lot. สะอาดหมดจดด้วยความประมาท 7. ฉันทำมาเยอะคุณรู้ไหม Aruji, Sway wants cake. เจ็ด A. อายุเจไอแกว่งไปแกว่งมา It's เมื่อ a แหลม rule to have dessert after a Eh. meal. โอมาเป็นกฎที่ต้องกินของหวานหลังอาหาร What rule is this? When did you make it up? กฎนี้คืออะไร คุณทำมันขึ้นมาเมื่อไหร่ Fine, they are my precious money makers anyway, so who am I to deny them? ดีพวกเขาเป็นผู้ทำเงินที่มีค่าของฉันอยู่แล้วดังนั้นฉันจะปฏิเสธพวกเขาได้อย่างไร Dorichan gets his usual pudding, but I'll save it for him since he's sleeping in that form right now. โดราจังได้พุดดิ้งตามปกติแต่ฉันจะเก็บไว้ให้เขาเพราะตอนนี้เขากำลังนอนหลับในรูปแบบนั้น Okay, but only 2 portions each today, I have to limit them somehow. ตกลงแต่วันนี้ให้แค่2 ส่วนเท่านั้นฉันต้องจำกัดมันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง Somehow. Net Supers, Yang Nai. Fujiya, I'll be in your care again today. เน็ตซูเปอร์เอ็กยูเจเอฉันจะอยู่ในความดูแลของคุณอีกครั้งในวันนี้ Today. A medium-sizedวันนี้ strawberry shortcake for Fair, a couple of puddings for Dorichan, a Mont Blanc and a rare limited summer-only mango cheesecake slice for Sway. ซอสสตรอเบอรี่ช็อตเค้กขนาดกลางสำหรับพอใช้พุดดิ้ง 2-3 ชิ้นสำหรับโดราจังมงบอลลิงไม้ไตกูอ่างงองูและชีสเค้กมะม่วงชิ้นที่หาทานได้ยากในฤดูร้อนเท่านั้นเพื่อความพลิ้วไหว
Dora-chan woke up as soon as the puddings were placed next to him. 8. โดราชานตื่นขึ้นมาทันทีที่พุดดิ้งวางอยู่ข้างๆ 8. I sipped my coffee, having decided to indulge in another expensive filtered coffee series, while the rest of my familiars chomp on their desserts. ฉันจิบกาแฟของฉันตัดสินใจที่จะดื่มด่ำกับชุดกาแฟกรองราคาแพงอีกชุดในขณะที่คนคุ้นเคยที่เหลือของฉันกินของหวาน Desserts. Sweets are nice and all, ของหวาน but not an everyday thing for me. ขนมหวานเป็นสิ่งที่ดีและทั้งหมดแต่ไม่ใช่สิ่งทุกวันสำหรับฉัน Tomorrow would be the day we subjugate the Kraken. I wonder พรุ่ง what นี้ will จะเป็นวัน happen ที่เรา then. ปราบคราเคนฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้น